Республикӑри ялсемпе урамсене те хӑтлӑрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫак тӗллевпе кашни ҫулах конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑҫал унта 50 заявка тӑратнӑ. Мала тухнисене укҫа-тенкӗпе хавхалантарӗҫ. Ҫак тӗллевпе республика хыснинчен 400 000 тенкӗ ытла палӑртса хунӑ. Хулари социаллӑ учрежденисем ҫеҫ мар, районсенчи хушма хуҫалӑхсем те хутшӑнаҫҫӗ ку конкурса. Патӑрьел, Йӗпреҫ, Канаш, Куславкка районӗнче пурӑнакансем уйрӑмах хастар. Комисси заявка илнӗ хыҫҫӑн кашни ҫурта хак панӑ. Юлашки вӑхӑтра чылай ҫемье кил картишне илемлӗрех тума тӑрӑшни палӑрать. Унччен пахчасене ҫӗрулми лартнӑ пулсан, халӗ чечек йӑранӗсем те йышлӑ. Эпир пӗтӗмлетрӗмӗр питӗ хитре конкурс материалӗсене. Чи лайӑх урам, чи лайӑх канмалли кӗтес, чи лайӑх социальное учреждени территорисем ӗнтӗ. Вӑл ҫакӑ республиканский конкурс пӗтӗм республикипех иртет. Конкурс материалсем кашни ҫултан хитрен те хитрех пулса пыраҫҫӗ. Халӑхӗ те хӑйӗн хитрелӗхне лайӑхран та лайӑхрах кӑтартса пыраҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ та пысӑк чӗрӗпсен ҫемйи, акӑшсен ушкӑнӗ, тӗрлӗ мультфильм сӑнарӗсем, йывӑҫран касса кӑларнӑ чӗрчунсем тата капӑрлатнӑ йӑрансем. Кашниех хӑй ӑсталӑхне кӑтартма тӑрӑшать кунта. Конкурс вӗсене тата та пуҫаруллӑрах пулма хавхалантарать, республикӑна вара тасарах та хӑтлӑрах тума пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.